giyé goi. Añára zindigi hoçé giyé goi, añára hoçé, añára ki insán né? Añára ehón háiwanottún añára bottor ói giyé goi. Aijja Arkanor mazé añárar maa boin cótor mazé 80% táibo, bele no deké de. Bele no deké de endilla aijja ruçe ruçe ói giyé goi. Ki kalla óiye de? Cúdu añára musolman dormo mani diyan mane. Aijja OIC 57 dec asé. Añárar fúañti honókkan aijja añáráre 10 bosór ói giyé de, añárálla honókkan bisaror agency foijjonto Bormare lari no fare, uggwá manúic party ceng gorí no fare, ekkán nizor aille nizor hók loiyóre. Añárattú táibar honó odikar nai, dóilla bodóilla onorá deci ókkole hoór, Koksbazar lóti yián Rohingya loi felibo. Boi yián possible no, yián añárar zaga no, yián añárattú 1 second ehón añáráre durai do, border kúli do, añára zendilla gattí fuska bani aiccé, héndilla gorí zaiyum boi. Onorá decóttu ekkán fara hani dóro loiyum. Kiyólla añára sompotti ókkol maincór buzí, añárattú zaga accíl, guda accíl, zobin accíl, onorá de lesturi gari ókkol nize baze añára solai, nize baze soijjí, ek góror mazé tinná sairgán dóri funda accíl, añára hodún mila doni maincór fuain. Añáráre Moge usol koum hoitó, beci usol accíl de, hon Kongor koum hoitó, Kola Lumi, Kola Lumi hoitó, Kola Lumi mane usol boi den dila koum, aijja Kola Lumi to añárar kola tainne de. Héndilla hodún Tuangor koum aijja añára onorár dec Dhaka asé, théli diyé jan basaibálla, iman basaibálla aiccé de, aijja onorár dec karibálla añára aiccé de no. Please, duniyaiye 57 dece añáráre mili, fura duniyai loi de mili, añárar right an loi, añárar hók an loi. Añárattú ar Bangladecor mazé aá no fare fán, ar añáráre Bangali hoi no fare fán. Kiyólla? Aiyédde hailla óilde 25 August, eén uggwá din, ze dinor mazé Bormar military junta party ye añára Rohingya minority community ókkolore ekkuare fura duniyaittún hótom gorí di félaibolla ítara genocide goijjíl de endilla uggwá din, íba óilde 25 August. 2017 mazé Bormar military junta party ye Rohingya community ókkolore, Rohingya koum ókkolore ekkuare duniyaittún mithai di félaibolla ítara genocide goijjíl de endilla din íba óilde aiyédde hailla 25 August. Te añárar uggwá beci yadgari din, mani beci uggwá ocántir din, añára beggínottún fura lifetime, fura zindigi foijjonto din ibáre monot rakón sa. Añára Rohingya koum ókkolore Bormar military junta party de endilla Bormar oinno oinno koum ókkole miliyóre endilla goríyore genocide goijjíl, endilla goríyore ekkuare direct duniyaittún hótom gorí dibálla ítara kucíc goijjíl. Duniyair history mazé foijjonto endilla honótte no goré, edún foijjonto duniyair mazé genocide ókkol óiye de, íinottú aró beci goríyore añáráre Bormar military junta party ye genocide goijjíl. Zeén niki 1941 edde 1945 or bútore Germany r mazé Nazi Hitler e Jews ókkolore genocide goijjíl, zibáre aij foijjonto Holocaust hoiyóre mana za. Te añárar genocide íba Rohingyare Bormar military junta party edde oinno oinno koum ókkole, oinno oinno Buddhist koum ókkole miliyóre ze genocide goijjíl íba Jews or Holocaust ottu aró beci bodda, yáttu aró beci ethnic cleansing, yáttu aró beci genocide goijjíl añára Rohingya koum ókkolore Bormar military junta party de endilla Buddhist koum ókkol beggíne miliyóre 5 kuthi foijjonto maincé miliyóre, Buddhist koum ókkole miliyóre bana 40 lak maincóre genocide goijjé de. Bana 20 lak manúic eçe Bormar mazé accíl de bóla. Íinore genocide goijjé de hodún foijjonto maincé, 5 kuthi foijjonto maincé. Añára Rohingya minority koum ebbe beci óite beci hom koum, íinore genocide goijjé de 2017 mazé 25 August ot, íba din óilde aiyédde hailla. Toi añára Rohingya koum ókkolottún aziya Bangladecor mazé refugee camp or mazé bak balluk táke de endilla zagar mazé almost 10 bosór foijjonto óigiyoi. Toi añára ar hotó bosór refugee camp or mazé tákiyum? Añára aiyédde hailla zibá 25 August asé, íbare endilla goríyore manaiyum, zeén niki fura duniyair attention añárar uore fore, oinno ekkánor mazé no za de endilla goríyore manaiyum. Añára beggíne faille beggíne ekkán ekkán English or mazé video banaiyore social media r mazé upload gorí diyum, fura duniyaiye zani fare fán. Añára Rohingyar genocide zibá asé, íba fura duniyair mazé 100% ottún bana 1% maincé foijjonto añára Rohingyare genocide goijjé de Bormar military junta party ye, íba honikkiye aij foijjonto no zane. Te añára beggíne faille English or mazé video banaiyum, fura duniyaiye zani fare fán, fura duniyair attention añára fai fán. Añára beggúne miliyóre endilla gorí uggúa ocántire zanaiyum fura duniyaire, fura duniyai zeén niki añáráre mani zoldittú zoldi Bormár mazé wafes repatriation gorí. Te añára beggúne Bangladecór ejazot loiyóre uggúa ocántire fura duniyaire zanaiyum aiyédde háilla. Kintu Bangladecór ejazot loó foribó age. Bangladece ejazot dile toi bade añára gorí farim de. Toi añí Bangladecóttun request gorí de, meherbani gorí fura Rohingya koumore añárar ocántire zahir goríbolla, añáráre genocide goijjé de Bormaye, yíanore fura duniyaire zahir goríbolla, onora meherbani gorí añáráre ejazot do, añára zahir gorí faribán. Toi añára aiyédde háilla 25 August ibáre endilla goríyore manaiyum, zeén niki añárar ebbe last 25 August ibá. Mani ar uggúa 25 August añára refugee camp or mazé no manaiyum, zeén niki añára 25 August aiyédde bosóror mazé ar uggúa manaiyum de ibá, direct Bormá zaiyóre añárar wotonot, añárar decót, añárar Nagihára decór mazé zaiyóre manaiyum boi, añárar full hók loiyóre, añárar full right loiyóre, añára añárar decór mazé zaiyóre 25 August ibáre er decór mazé manaiyum de, endilla goríyore aiyédde háilla 25 August ibáre añára beggúne fura duniyar muúntun ocánti ókkol zahir goríyum, beggúne video banai banaiyóre tuliyum social media r mazé. Háliya ibá añárar bicí perecanir din, añárar black din, añárar hala din, añárar húnor tána baiccé de din. Etolla añára honó ekkán añárattún kúci nái. Zedún perecani asé, perecani beggúnore dol ói, zedún community 8 lak, 12 lak, 14 lak Rohingya refugee camp ot, Cox's Bazar district ot 33 cán camp ot zedún Rohingyar manúic ókkol asé, gura, bura, miyala fuainiti, añára dase duniyaire buzáibolla, de duniyar bisar saibólla, ar zenottú ar zen repatriation óibolla, añára bizi bizi, hañdi hañdi, guzori guzori goijjai goijjai, zendilla accílam, endilla fuñço fuñço óiyore duniyaire añára bisar diyum de, duniyaire zanaibólla planning añára goijjí, yián añára decoration goijjum de no. Añárattú decoration goríbar dorhar nái, házai firi ere goríbar dorhar nái, házai firi indin dusra hotá. Añárar perecanire añára duniyaire zahir goijjum de, din yián háliya. Etolla zedún Rohingya community ókkol Bangladecór Cox's Bazar district ot asé, beggún aiyóre perecanire zahir goríbo, ar zenottú ar zen repatriation óibolla duniyaire, duniyaittú magibo, duniyaittú hañdiyum háliya ken añára repatriation ói fari, nizor izzot somman loiyóre de citizen loiyóre. Sorkaror bicí boro ehsani, añárar ekkán freedom, añárare ze ekkán genocide gorí, añárar maa boinore haçi, Arkanor zobinore louwor tána banail de ciciyanore. Duniyaire añára 25 August, 9 lomboror 25 August, genocide remember e duniyaire aware goríbolla ejazot faiyí de yiánor cúkuriya. Yián camp 13, Ball Club Field. Yián mazé zedún sára world ot, Bangladecór camp ot, dec bidecót mozlum Rohingya ókkol asé, ítarare añára invite gorír, théngi laingi, Thaungbiu Khaimbiu hoó de inte bor Rohingya ókkole buzíbo. Sairó dhahottún manúic ókkol ai nizor perecanire, nizor maare fuar cékket zorgái di félaiye, nizor maar fistan haçi félaiye, nizor gura gura baiccá ókkolore maar kulottú loi loiyóre, oinor thalot mela di dinore, hañdi hañdi duniyaire añára aware gorí. Ar zenottú ar zen añárar górot, añárar baf mai añárare ziya górot biyail, yiánot háliya kene repatriation óiyum? Keéngorí ar zen repatriation óiyum? Añárattú refugee life yián bicí lamba ói giyói. Yiánor babote sammor háliya 25 August ot 9 lomboror genocide remember day re añára duniyaire zanai de yiánot zedún Rohingya asé, beggún ai házir ói, hañdi hañdi, nizor perecanire zahir gorí, duniyaire zanaibólla, añára zedún kuna mukuna Rohingya ókkol asé, beggúnore invite gorír, dawot dir, dawot ai zar zar perecanire tete zahir gorí, ar zenottú ar zen keéngorí repatriation óiyum de, Bangladecór sorkarore añára onurod gorír, sára world or community zedún government asé, añárare zedún hábar luwar de kami oinno other country ól asé, beggúnore añára beca beci request gorí, ar zen keéngorí decót zai, dignity citizen, life security, equal right.